Donbassta arbiy areketler zonasında atışlar sayısı eksildi. Keçken kün devamında qanunsız silâlı teşkilâtlar 22 kere Ukraina Silâlı quvetleriniñ mevzimlerine ateş açtı. Bunıñ ile ağır silâlandıruv qullanılmadı. ATO ştabında bildirgeni kibi, Donetsk yönelişinde vaziyet eñ kergin olıp qala. Avdeyevka sanayı zonası yanında Rusiye ücretli askerli granata atıcı ve büyük kalibrli pulemötlardan ateş açtı. Bundan da ğayrı, granata atıcılardan cenkâverler Mayorsk ve Lugansk civarında yerleşken ukrain mevzimlerine ücüm etti. Mariupol yönelişinde cenkâverler bir qaç kere Vodânoye ve Lebedinskoye yanında büyük kalibrli pulemötlarnı qullandı. Za mınulı dobu nezakonni zbroyni formuvanya. Keçken kün devamında qanunsız silâlı teşkilâtlar ATO küçleriniñ mevzimlerine 22 kere ateş açtı. Ukraina arbiy hızmetçileri arasında telef yoq. Çoqusı allarda atışlar qısqa edi ve tarik maqsadı ile açıldı. Rusiyede qanunsızca maküm etilgen qırımlı Ruslan Zeytullayevniñ Kremlge basqı köstermek ricası ile mektübini BMT Baş kâtibine yolladılar. Bunı teşkilât yanındaki Ukraina daimiy temsilciginde bildireler. Siyasiy mabüs Rusiyege ukrainlerni azat etmekni mecbur etmek içün bütün zaruriy şeylerni yapmağa çağıra ve qırımtatarlarnıñ aqlarını saqlamaq iyülniñ 27-sinde Rusiye Yuqarı mahkemesi Hizb ut-Tahrir işi boyunca keçken Ruslan Zeytullayevni on beş yıllıq aps cezasına maküm etti. Ukraina Tış işler nazirligi bunı insan aqlarınıñ bozuluvı ve siyasiy ayırımlarnıñ aski olaraq adlay. Rusiye nizam qoruyıcıları işğal etilgen Qırımda tutıp qapatılğanlarnı aqım ile qıynay. Bunı uquq qoruyıcılar bildire. İnsan aqları boyunca Qırım kontakt gruppası qayd etkeni kibi, FSB hızmetçileri Novoklönovo köyünde yaşağan ağa-qardaşnı qorladı. Olarnıñ evinde avgustnıñ onunda işğalciler tintüvni keçirdi. Bundan soñ olarnı tutıp aldılar, qıynadı, qorquzdılar. Zarar körgenlerden biri aytqanı kibi, olarnı iz qaldırmayıp, köteklediler. Uquq qoruyıcı Tamila Taşeva UATV telekanalına bildirgenine binaen, Qırımda ceryan zulumları birinci kere etilmey. Posledniye zadержанные desâtogo avgusta. Avgustnıñ onunda tutıp alınğanlar qırımtatarlar degil, bir qaç yıl evelsi Qırımğa yaşamaq ve çalışmaq içün kelgen Qırım musulmanlardır. Olarnı ceryan ile qıynadılar. Aqiqaten ise insanlarğa nisbeten zulumlar defalarca qullanıla. Rusiye Federatsiyasınıñ mabüs ya da esir tutulğan insanlarğa nisbeten daimiy sürette qullanğan ameliyatıdır. Vaqtınca işğal etilgen Qırımda ukrain neşiri, Ukrain medeniy merkezi ukrain ve rus tillerinde çıqqan Qırım kögemi gazetasını taqdim etti. Maqsadı, yarımadada ukrain basma sözüni saqlamaq ve alternativ noqtaiy nazarnı köstermek. Birinci sanında Ukraina aliy oquv yurtlarına kirmek içün talimat, internet neşirlerniñ blok etilmesi aqqında malümat ve ilâhre. İşğal etilgen Qırımda Keriç boğazındaki köpürniñ demiryol kemeriniñ quruvı başladı. Qurucılar onı yaladama temirlemege yükledi. Bunı coşqunlıqnen Rusiye matbuat vastaları bildire. Avgustnıñ 28-inden işğalciler Keriç boğazında gemilerniñ qatnavını yasaqladı. Bu sıñırlavlar deñiz aqqı boyunca BMT beyannamesine ters kele. Deyler vaqtınca işğal etilgen territoriyalarnıñ meselelerinden Ukraina nazirliginde. İşğalcilerniñ qurğan köprü Ukraina zaq limanlarını okean gemilerinden keser. Gemilerniñ ölçülerine ait yañı talaplarğa keçken sene Mariupol limanına kirgen 144 gemi uymaycaq. Gemilerniñ umumiy miqdarından 23 faizdir. Rusiye bütün halqara senetlerni boza, BMT beyannamesinden başlap, deñiz aqqı boyunca beyannamege qadar. Rusiye Federatsiyasınıñ bu qararında yañı bir şey körmeyim, çünki bu halqara uquqqa riayet etmegen ve oña qaba sürette bozğan tecavuz memleketniñ areketidir. Menimce, İlk evelâ Rusiyege basqı alqasınını tar etmek kerekmiz. Keriç boğazınıñ qapatılmasına ait bütün delillerni toplap, halqara mahkemeler içün uquqiy negizni teşkil etmelimiz. Ukraina uçucıları Poloniya köküni boysundıra. Randomda keçirilgen aviatsion kösterüvde Aleksandr. Oksançenko yüksek pilotajını köstere, SU 27 arbiy uçağında bir qaç marifetni keçire. Halqara aviaşou çerçivesinde Ukrainanı üç uçaq temsil ete, eki SU 27 qırıcısı ve An 26 arbiy naqliyat uçağı. Mirgorod brigadasından eki arbiy uçucı iştirak ete, Aleksandr Oksançenko ve Dmitriy Fişer. Çıqışlar programması içün şekillerniñ sayısını arttırdı ve aşğariy yükseklerde etilecek yañı elementlerni qoştılar. Yañı mektep, Ukrainada tasil islâatı çerçivesinde birinci pilot leyhalarnı amelge keçireler. Oquv yılından itibaren başlanğıç mektebiniñ zemaneviyleştirüvi boyunca programma amelge keçirilecek. Ükümet tahminen 40 million dollarnı ayıracaq, bunı baş nazir Vladimir Groysman bildire. Yañı tehnikiy baza ve zemaneviy sınıflar aqqında söz kete. Bunıñ ile, Groysman degeni kibi, kelecek sene bücet leyhasına ocalar aylığınıñ 25 fayızğa ketirilmesini kirseteler. Aqrusiyede muhalifet yetekçilerinden biri Nikolay Statkeviçni tutıp aldılar. SİZOda beş kün yatacaq. Bunı apayı tasdıqladı. Hatırlatam, Aqrusiye mustaqilligi künü avgustnıñ 25-inde Statkeviç Rusiye ile birlikte keçirilecek. Ğarp, 2017 serlevalı talimatlarğa qarşı çıqmağa çağırdı. Aqrusiye muhalifetiniñ malümatına köre, areketlerniñ soñunda Rusiye arbiyleri memlekette qala bilir. Ğarp, 2017 sentâbr on dört 20 künleri arasında keçirilecek. Baltiya memleketleri ve Ukraina saqına, Kreml areketlerini ola bilecek ücüm ve istilâsınıñ artması içün qullana. Bu bir qaç kilolıq kepçe tek qurucılıq ve tamir işlerini etmek degil de, şişe qapaqlarını da aça bile. Büyük tehnika başında 20 yıl devamında çalışqan İgor Quyum işini köstere. Важко не було ні грама. İç te qıyın degil edi. Bu maşinanı idare etmek içün becerik ve sevgi qanımdadır. Babam, ağam eskavator aydavcılar edi. Men de. Bu çelik pelvan ev hocalığında da kerek olur edi. Birden eki qopqa suvnı taşıy bile. Eskavatornı aydavcı Yuriy ustalıqnen idare ete. Qararnen yarım tonnalıq kepçenen mıhlarnı qaqa bile. Ну, здесь ничего уникального я не вижу, просто что Mında unikal bir şeyni körmeyim. Qabiliyet, doğru baqış, qattı el, amma tek topraqnı qazmaq degil de, diger meraqlı şeylerni de yapa bilgenimizni köstermek. Seyirciler devlerniñ oyunını gürdeli el çırpmalar ile qarşılay. Bu tehnikanı aydağan aydavcı içün er şey balalığında başladı. Bloklarnı tizmege sevgisinden. Endi qolaylıqnen topalarnı tize, amma endi çelik qısqıçlarnen. Şou em bala, em büyüklerni ayrette qaldırdı. Şou em bala, em büyüklerni ayrette qaldırdı. Мне больше понравилось. Tulalarnı tizgenini pek begendim. Один открывал, Biri aça, başqası qaqa edi. Birisi suv taşıy edi. воду. Сподобалося, але може трошки замало. Begendim, amma vaqıt az edi, ğaliba. Faqat çıqış pek yahşı oldı. İnsanlarnıñ tehnikanı yahşı idare etkeni körüne. Öz işiniñ ustaları.